amigos de YouTube, aquí estoy, soy Cat Kawaii y mi gato trata de escalar esto porque está buscando la purina. Jejeje, no es que se muera de hambre, tiene mucha comida, solo que quieres jugar. Acá está, jugar, acá está. Ahí está. Acá, aquí está él. ¡Ay! Hola, gente de YouTube. Hola. Vamos, ey. Aquí se raspó mi gato. Oye, muéstrale a tus amigos. ¿Ves? Aquí se raspó. ¿Quieres? No. ¿Quieres? Este es para los gatos de la calle. Voy a hacer un video después. Deja de morder, te digo. Mira, me están muriendo todo para los gatos de la calle. ¡Ay! Estás por volver loca. Vamos, juega, juega. Bueno, es un video cortito, solo lo quería saludar. ¡Oh, por Dios! Bueno, dile chao. Diles chao, te digo. Chao, chao. Oye, diles chao. ¡Oh, adiós! ¡Adiós!